Entaun ita tenke hanoin ema aproveita dehan ba temporáriu. Mas já alguma coisa fásil. Duké ita hein ba tinan 10, tinan 20 mai, ne'e sei imposivel tebes ba ita atu alarga. Alargamentu ne'e temporariamente, la'ós temporáriu lae, ita para parte ida ita hodi hahú minimu ba kedan para tinan 20 ba leten, karik tráfiku aumenta tan, iha espasu para ita bele halo ema bolu dehan flyway, estrada halo estreita. Entaun bele iha ona espasu para ita bele halo. Ohin ita hahú sobu ona ponte ne'e, tuir loos tinan kotuk halo sobu tiha ona, mas tanba ita rezolve problemas ne'e tanba ho tráfiku, ho mós komunidade sira balu kolabora, balu la kolabora. Tempu uitoan, ohin mak ita foin hahú sobu ponte ne'e. I ponte ida-ne'e hotu, ita sei iha tan ida sa'e ba Becora nian, Mota-Uru ne'ebá, ida-ne'e mós tenke halo alargamentu i sei hadi'a mós ponte. I imi bele haree, kuandu ponte ne'e mós ita haree badak demais. Tinan-tinan sedimentasaun halo mai badak, imi haree kuaze tempu udan boot ne'e, iha parte ida-ne'e ne'e sempre afeta ba inundasaun maka'as, kuandu bee barak, volume la aguenta, entaun bee alerta hotu tun ba komunidade sira hotu, imi mana ba aras, sempre fó impaktu. Tanba ne'e mak ita hanoin halo alargamentu estrada, alargamentu mós ba ponte ne'ebé iha ne'e. Ho ne'e ita bele rezolve situasaun tráfiku ne'ebé ke agora akontese iha parte Becora nian, tanba parte ida-ne'e mós ekonomia movimentu maka'as. Entaun ita presiza halo alargamentu ba iha parte ne'e. Imi haree sa'e ona mai ita prepara mós para fatin parkiran, fatin para ema hodi la'o. Oportunidade ne'e, tau mós atu fiu eletrisidade iha kedan reot. Jadi para atu rezolve problema ahi mate iha loron-loron kuaze iha laran ne'e. I ne'e mós ita koi kedan fiu ba reot para rezolve problema ne'e. Imi haree mós kanu bee mós iha tau kedan husi kraik ona. Ne'ebé ida-ne'e mak ita atu halo servisu integradu ida. Tanba imi hotu hatene ita agora ita-nia nasaun ida, nasaun soberanu ida, ita presiza hadi'a ita-nia parlamentu para ita la'ós hanoin de'it atu ba ema nia rain, mas ema seluk mós hakarak mai to'o ita-nia rain. Haree ita-nia rain di'ak uitoan, moos, estrada luan, la iha tráfiku, buat sira-ne'e hotu, para ajuda ema hotu-hotu. Agora imi haree ita-nia otél, mesak, mosu tan, mosu tan, aeroportu ita hadi'a. Buat sira-ne'e hotu, kuandu ita la hadi'a infraestrutura báziku, hanesan estrada, hanesan bee, ahi, ne'e problema. Tanba ne'e maka bee, ahi, estrada ne'e hanesan ponte, hanesan infraestrutura báziku. Kuandu ita hadi'a ona, ne'e sei fó impaktu ekonomia tebetebes ba iha rai-laran. Turizmu, buat hotu sei fó impaktu. Ministru, kontratu ba projetu konstrusaun ponte foun, alargamentu ne'e, kompañia Arquiris ne'e, ho nia montante orsamentu, durasaun, no nia luan, ne'e mais ou menus? Nia luan agora ne'e 21, 22 metros, tanba nia durasaun ne'e ita tenta, se la iha impedimentu, ita espera katak antes de fim do ano ida-ne'e, ponte ne'e bele konklui. Ne'e mak ha'u tenta espera sira, orsamentu husi Fundu Infraestrutura nian, ha'u la lembra montante ne'e hira, mas orsamentu husi Fundu Infraestrutura. Makanya lama ya. Ministru, ohin mós Ministru, Primeiru-Ministru halo diálogu ho komunidade, alargamentu estrada iha parte ponte no Pedro de Sosoro ne'e, mais ou menus. Ohin ita foin halo diálogu ho sira. Ita kontente tanba povu rai-na'in sira hotu-hotu kolabora di'ak tebes. Ida rua mas ne'e preokupasaun ida ke ha'u hanoin ita bele ko'alia ba malu. Ita bele loke parte ne'e sa'e to'o leten ba. Tanba ami mai bikin ne'e sira balu sempre preokupasaun, labarik sira mai eskola ne'e la'o dook iha leten to'o ona mai. Sira balu fila eskola kalan mós mesak Ranakudun to'o leten ona ba. Entaun, ita kuandu hadi'a estrada, hadi'a ho fatin para ema la'o, trotoar sira di'ak hotu. Ida-ne'e bele mikrolet bele la'o ona to'o leten ne'ebá. Bele to'o leten ne'ebá. I sira-nia uma sira dalan rohan ne'e bele loke kios, ne'e ka lae. Trotoar di'ak, bee di'ak, ahi di'ak, lakan sa'e ba naroman, ne'e ha'u fiar katak sei movimentu hotu to'o leten ne'ebá. Ohin sira haree ema ida rua kala seidauk konkorda, tanba seidauk haree, seidauk buat hanoin, buat tan sai oinsá. Mas ha'u fiar katak kuandu halo tiha hotu, sira hotu sei. Ya, ba tinan. Se la iha impedimentu, ita bele tinan antes de fim do ano, ita bele rezolve parte ne'e to'o leten ne'ebá. Ne'e pakote ida ho ponte de Kristu ne'e? Ida-ne'e pakote ketak ida. Ida-ne'e pakote ketak ida, kontratór ketak ida. Ba, nia halo parte ne'e to'o iha leten ne'ebá. Ha'u haluha kompañia nia naran, mas ida-ne'e parte ketak ida. Ponte Becusi mós sei konstrui? Ponte Becusi, sin, Ponte Becusi ne'e sei halo dezeñu para ita haree took se bele halo hotu tinan ne'e ka tinan. Ya. Mas orsamentu ba despeza ba tinan ida-ne'e, Ministériu Obra Públika tau montante hira ba despeza. No, ba tinan ida-ne'e, mais ou menus, área ida ne'ebé maka sai hanesan alvu husi governu nian atu kontinua implementa projetu alargamentu estrada iha kapitál Dili. Bem, iha Dili laran ne'e kuaze fatin sira ne'ebé maka movimentu maka'as, loot liu ne'e, ne'e ita uza para dudu, espera para bele halo. Agora daudaun, pakote ida mai mak ita haree estrada nian, Bidau nian sa'e mai, Hospital Nasionál nian mai, ba loos to'o iha Katedrál nian. Fila tun fali ba Mandarin, depois to'o iha Nicolau Lobato nian, ne'e pakote ida. Pakote ida to'o iha Ministériu Obras Públikas nian, ne'e iha lampu merah ne'e. Fila sa'e fali ba Dili, mai tun fali husi Kuluhun nian mai. Ne'e pakote ida, ita haree took tempu sei iha, entaun ita haree took husi parte presiza hadi'a parte hudi laran, parte husi Fatuhada nian, ha'u hanoin ita presiza hadi'a de'it ita-nia trotoar sira-ne'e presiza hadi'a ho prepara fatin ba parkir. Ita-nia estrada dala ruma luan ne'e sufisiente hela, mas tanba fatin ba para mak la iha, parkir la iha, ne'e mak halo dala ruma kria tráfiku ne'e boot. Entaun ita presiza halo dezeñu di'ak, para estudu di'ak, para prepara ona ita-nia fatin parkir. I parkir ne'e mós bele hatama reseitas, iha mundu hotu-hotu ne'e parkir ne'e hatama reseitas boot ba munisípiu, ba governu estadu nian ne'e, ita bele dehan ne'e mós tinan sira hatama reseitas, itu agora hatama reseitas. Orsamentu ba despeza ba tinan ida-ne'e, ne'ebé Ba tinan ida-ne'e, ba Dili laran tomak, ita tau 20 milhões para área urbana Dili laran nian. Maibé, se karik ezekuta ne'e bele to'o hotu, se la to'o, ita, iha fundu infraestrutura ne'e, iha fundu fleksibilidade, bele utiliza ho seluk nian bele, nian ne'e, la iha problema. Iha tinan ida-ne'e, ita iha munisípiu balu, hanesan mós Manufahi, Maliana kuaze hotu ona, ida-ne'e mak ita haree, ita bele haree aselera iha 26 agora lansa mós. Fatin sira-ne'e mak ita prontu ona para atu asina kontratu iha fulan rua tolu. Kuandu iha ponte, ita halo ponte, ka lae, se la iha ponte, ita la presiza halo ponte. Ne'ebé ita haree importante mak atu halo alargamentu estrada. Tanba estrada sira-ne'e kuaze tinan tempu balu, tempu portugés kedan, tempu Indonézia, fatin ne'e kloot ba beik, kareta aumenta ba beik, tráfiku ne'e aumenta ba beik, ne'ebé presiza ita halo alargamentu, hodi haree posibilidade sira-ne'e. Ohin ne'e ita loke sa'e ba metru 9 ka. Loke sa'e ba ne'e tanba neen ba kareta ninia dalan. Mas restu ne'e ba ahi, ba trotoar, mós ba valeta. Halo rezumu badak kona-ba servisu ofisiál iha Japaun nian. Ofisiál nian, ha'u bá iha ne'ebá, tinan kuaze loron 10, para atu haree esperiénsia Japaun nian, oinsá atu halo penanggulangan ka halo protesaun ba mota, ne'ebé ho rai monu sira-ne'e ke dala ruma ita la tau atensaun, mas sira kuandu akontese dala ida, han kustu ne'ebé boot tebes. Ne'e mak ba, para share informasaun sira, haree sira-nia esperiénsia uitoan, para haree ho ita-nia mota sira.